HLC ke det long riga cerai lapen kei ke cerai apan aparti lagi colong ji po apan bangali ke choke lagi itu mah det dulu itu mah kei dulu te lagi colong po la bangke nitum secondary le kasi nitum HLC bangke kei ke cerai lapen long riga cerai det ke cerai long liga cerai lai hu akam sini tu iklem karbi atum phan inglong arat atum phan lapen ke khilonjia okhomia lapen adivasi atum phan sinon mat nitum la kacerai kam lok iklem lo posi la kacerai pulotang te democratic update ke election dolo pulote election ke danun bek nang po athema election hai hetik ke kam ta klem long le non nitum election hai hedet lo nitum klem lun long le det lo nilitum claim nun long ledet pen a jok non iltum HAD minister ta Krishnendu Pal non ge bongo sena munit nitum pu bom lo la bongo sena henten phu tum pu bom lo aya tu nai nek dun bom lo seta hala pu bang ge ilitum HAD minister in long arat atum a minister ke Krishnendu Pal bongo sena munit nil itu nyung sahai det son man mede dia pot lo non nil tum ning je bom lo la bongo senatum bihar senatum la pen marwar senatum la tum hei hui ilitum adet nang cerai chip dia pansi ke claim ilitum a chief minister mata ning je ver ti long le ke joy ke karbiang long helo ka ong nei tu ti non ta ning je bom de ti ka ning je dam a ke ladak le cerai dam nun po akar ba ke nang ke toy alang lisi arlo pen ke itu chini don de da pande la sinon ta ilitu mapan nang patharun tet de ama itu nge mek prang predet la he patharun tet ason de patharun tet mane ho ni tu nang det na cerai lu pule nang pukok ason de itu me mek prang yi non ke itu man ke nang patharun tet de nang cerai lu pu pe de ama thapu ko bangke bang trok in long arat atum phan karbi ke bang polo di masa ini alang ni tum BJP tum phan BJP tum sila tum phan invite lo kimene kandidat pulu amat pe hai de phike la tum minister ke manji ot anda we pu amat la tum phan minister da pi thu thedat lo pi thu thedat pe na jok bongo sena phan pi thu rong lo bi bongo sena phan pi thu rong pe na jok ili tum bange mathalo CA ma bang mo cikleyon ni yon thoma pi alang li ke atam ki jut po la po si alang li HAD minister man po an ke ala Christian do pal fan bage pe utu bu ta un pu pule je jama tha bang chum mat long tang lo la pen alang li tum ke kere pi ka tum patu the ko tum lam patu the ko tum la si ko mat ko pi si ke plang ni mai no nei tum pu ni la pen alang li tum claim je bang ke la ke ni tum cerai pode pulina puji kali la tum bang e maha Amit Shah Narendra Modi tum han si puji hala tum si ili tum chief minister fan puji ili tum chief minister si dak CM fan puji angela dak ili tum CM ke kinde dun unjima nang kloi kre pupu unjima an ke je plang ya bang ke hala tu maning ke hanga teng ben si a minister le itu ma karbi amuni ko man ne tot lun sita akam bang ke hala bongo sena tu makam si klempo la hello la pen hala so teng ka pe man je pan la so ka pe man long bek je pan si la bongo sena bihar sena la pen marwar sena tum ke BJP pan si a risi mason ot pe mil BJP ke hala tum a risim tiplang det le a risim ta akim ya pan gali karbiang long la pen di mahasau a area an west karbiang long la an bongo sena bihar sena marwar sena tu mi cerai chip dia pat itu marwar sena pulo glass corner ning hok ta do di pu nang li di ma lamding na tu pen le dam seta glass corner a dukan helo ke thek long pa prang tengi manja na tu pen ne nang li lut seta glass corner helo ke thek long ji ha di pu ar le lut dam tu chok seta glass corner helo ke thek long ji
glass corner ke mat lo lagi marwar sena tum lagi la hello ilitum adet abang ke kamat hage ajak de BJP along ke do tungge nitum BJP si hai lu pole seta kali la bangge alang litum risim chotanat lagi itu mah det bang kecil tum ke cerai chip dia pan risim chotanat lagi lasi la bang so risim tapi enlong le det dia pan ke nitum APHLC tum ke election ke cedan nun bek ko la ke cedan nun bek dia pan si nonta nitum 26 constituency do MAC constituency along tin ta nilitum aru kang thur thuakam aru aku kapar om thuakam nilitum ke claim cheng bom lo dapen lake nitum do de lo lake claim bom Militi ang kami non yang kapilo kami pilih projek bangke di on si tingkat konat tu ha Pensar gelong lah pensar gelong kami tiap projek lagi ni tunggu oppose bom lo aku oppose bom tu hilang lagi pedu long ledet ji lagi laswa arnisita teklong lo kadi ha di Kopia district mayong ke halai pu ho Sipsagor pe hapua bang Soraideu district di Ko Alangroy di Ko Alangroy ke cedoy Alangroy kali alam bang ke setahan Nagaland bang koilat tuk beret hu badi harlong bang hang beret koilat tuk beret pena jok along li an van pin le la son thak si van pin lo non ke la Sipsagor area antuke non la bang so inhan ko pulo ma ko nat lo mang war nampo adung are ke war tulote ahema bange pukuri lo man po non ante la son thak si itum ta la inglong a juyong si lang ting pet tin chong lo te ahun si ke ing hang yila long lian ke inglong long lian da ing duk po mati di la anda ing hang yi la pen la tu ma bange harlong pang hang la pen sang ti ki bu ko bangga ko ing ton tu te de dila ante la fuloni beteta inglum ete de jimante ing han nang war tip pogante itum nat lo ke dopo lapot la so kama bange ni tum bange kroy dundi lagi fuloni chot kalilo west anatu adim ko pumyong te kharakunchi po adim haladak la tum ke claim dia ning hang lo la mongo sena ke chetu la sila so ke chetu la ka pe claim long le det jipan adani ambani la pen ko pipi lo ne tum green ko Hinduja po tum hai hui ke claim lagi kape claim long le dia pan ke ni tum APHLC ke je song vek dilak lagi aku je song bom lo tapi sir tarohil itu mas nanti lo tong rangke diklat terlis sama ko pangdagal lo sino parbino mas nanti tong rangke ayat tak pangdagal mati di situ nilang lo sebutan nanti cuma song kan ni tum song pen ni tum demonstration da claim lo la pen memorandum ni tum CEM apan piat lo athema nitum chief minister phan le ki pinangi gali la so kam athema 6 schedule paragraph 2 paragraph 7 ateng pen ke council si selam nangi la separate voter list la pen separate voter list ke aprang da selam lo hala so ateng se aku selam tu nangi tu si nilitum pu bom lo la pen ke jada election da me la 6 schedule ar lo an election che danun lo polotan te lem pen cheng lok hala da ko mat ma ke dan dun hala ke ST certificate abang ke krong dun vek nangi kul la so a notification council si la notification pinangi la sini tu memorandum PF lo non security thom phi aprang ni tu memorandum PF lo sita non anta la council tu bongo sena bihar sena marwar sena tu man ka pheri pe na jok ili tu ma CM tu non anta notification pi tek helang non anta pi hai helang lake itum kivira pan si claim lo lake selain dalam lagi marmitar kami ataupun kami reading kami cepat lagi ada miten ataupun kami la bangke nilinon mace putek helang la bangke claim bom lo aja tu mesen tu si tu aja tu ke enodak tu si tu di dalam sar di digital kita nang dengar tentang tentang abang dengar tentang ngomong digital kita dia kalau ngomong ini ATM kalau kita kami tahu dengan cepat dong nangong karena
laki a parti ke salam ke hedi itu ke demokratik adet ke mati demokratik adet apa laki munitum aning ke hangate ke laki claim un la sini tum ka badha dunji ke khang dunji akama bang ni tum ma thati laki bang claim lo laki non kita ini dong lalu kami pilih nang itu long kami nang sekanum atau kimia tong kami isi mata pun orang itu nang sedan nun te bang da sedan po lain lo ni tum ke sini mute alang ni tum kumat ajak kong ben si ke sedan jima la so bang si rat atum lang nang ji nili tum bang ke APHLC tum bang ke nili tum metang ajak kong ben rat aja kong ben sini tum sedan po poisa ve pinten itu mangge jeta hala jaha tum poisa nili tum sona na hal tum takidu setahala tum poisa do pula te la kenang litum sini ma rat tum sini ma silo kona pen lo la poisa kawan la ke chia tum poisa ben si ke claim lo ke sini ma silo nanti salah non TVTC bolong rongsan kalipin Kereng atau tamat konten tetap non tidak ding ulu no naki mialam kali lo ningkan krep ko bata ke do chulo neli pulo itu tradisional emetang traditional village council si ilitum enangji ilitum traditional village council ke pilo tradisional puke english ahob dolo english alam thelo tradisional mane aprang ben ke wan bon abang aprang ben pulote ningkan suri ini pen ke wang bon alam tuningkan surya prang laso a traditional karbi itu traditional village council amnen ko pilo ala helo kiri nang ko ningkan surya prang non traditional tu ke laka ingraji ho alam thepina village puta ingraji ho alam thepina council puta ingraji alam thepina lake dakali lake ha London du lake ala tum si dulu lagi ingraji tum lo alang itum traditional village council konsep ta traditional village council sita alang itum la kecci atum traditional village council ke amethang alam pensela tum ciir lo gaun panchayat pusi gram sabha pusi ala tum tipulo ante itum karbi alam pen traditional village council ke amnen kopilo lahilo aprang men do non da pincong pot kali aprang men ke do bom abang pulo tamte neli ka chini ke neli ka julong neli pan nang ke than karbi richo tum nang than ke la hello la ke share one cap hello share one cap hello aja tum pulo share one cap ke la ke chojun hutala okache bak alam pu jo the di seta hala chojun hut kopi posi hala okache bak awan kapre ke dolo ki chojia pan lok le awan kali bodila alang li akam arpu do bodi hala arpu ke lang ben si awan ki pi bodi la posi hala awan ke arpu posi awan ke do lagi kam ave pin ben si ke chochot di pun lete akam masih ave lagi kam kem de si choji ke jokta la si ke dolo non bisaralam Minister of Agriculture pulo di bisaralam Minister of Agriculture yo alang li panda awan pitak kuyu mati di kopi apa si alang li panawan ki pipo athema alang li Minister of Agriculture hala Minister of Agriculture akam claim lo la si awan ke chu huta awan ta long dun lo son thak si itum to yun huta itum arpu do lo akam claim lo la si hala ke chu huta la so arpu awan si lang tum chu la helo la si lake ki chu chot apan po bangali lake akam ke claim po si awan ke dulu lake la pot si share one cap pu ilo share one cap ki cengko si share one cap apike seta share a member share pulo te honorable member pulo aman ke do abang pu pulo aman ke do ang hoy ba aman ke do abang pu pulo ante aman ke do abang pu aprang ke cap bet la si share one cap pulo seta no ne bang krihini do kleng sarpo ta do kleng dun ta do dun tulang lanco takalilang hala women anda tuta ko pinne dolang kali basapi ali ko dolang kleng sarpi puta do tulang kleng sarpi la pen kleng sarpi adun puta do tun tulang ya hala tu si hidap dan lete krep hi do kok
grip si joko seta kopi apa si kep pugu bom ke laki amen ceplang der lo non ke hala a organization amen ceplang der lo laki mane kopi nomenclature it is a nomenclature lah bangke kep pu bom lo kedo jika atik tete krihini lo ne krip trok ando kok tatek Ponsel dah tumtala puluh. Bang daham ningkan paru suri pensiala tum ban lo. Ha sondro gupto morjo tenda lado lo. Osok da great. Latum akut penta poncat dolo. Sobha somiti pusiala sert itu. Bang po beda posi panchayat puluh. Bang po a komiti puluh. Non bang po ma. Bang ingkoi non ikidu. Seta no anda po pubom. La po pukelak amen lo. La hele. La si itu mapan non rong asar kali dia tu mapan si rong asar pugi di bisa dalam arong bangge intia rong dah kau ragat dubu intia rong amat kali jengkha na tu rakom arong bangge terong na rong pilone amat non kang buraga patam ke kru kupu akam lo lagi karbia culture kapi puk lo di lagi Koma tum lo pipu lagi la bongo sena RSS atau makam lo lagi karbia culture kapi puk atau tradition kapi puk dia pansi son nangge claim lo lagi claim ojilang lagi manangge non ke nang litum pulo kruwa thai teron pansi kang bura pudang kok lo mo ke kruwa rong tak kuman ni das ko pansi bang rong asar bat dam kok ni bang ke non lagi non la ya BJP itu makam ke lagi la si BJP lo ngedun bom lo te itu me kai ki vir po lage la BJP tum long dun bom man itu election hai det pura okay chu be hor ki jun karbar ke lage chok chelu la bang ke hok akam ke lage chok chelu lage ina karju kangsu karla MIC election dan nang itu lo non itu jon power lo la ki message pintu ni li la hello non message ki pi di nang itu me kai det ki vir ya kam si non BJP tum claim bom lo la tum Bongo Sena, Bihar Sena, lapen Marwar Sena tumsi la BJP karbia BJP itu ampan parisim lo. Aro lasuk ke parisim long ledet dia pan rat atum BJP apan perembek nang po election lo. Upete itu mah det lapen itu mah kai tak gewir po.